Non täks ja võime alustada. Veel kord tere tulemast ja palju õnne. Täna on siis Edviningul pidupäev, sest täpselt 15 aastat tagasi lükati siis käima see vahva projekt. Alguses üsna väikselt, aga nüüdseks on sellest kasvanud tõesti Euroopa suurim õpetajate kogukond ja ilmselt ka maailma suurim virtuaalne õpetajate kogukond. Nõndaks. Ja täna me siis veebiseminaril mõtlesime, et me natukene vaatame tagasi sellele 15. aastale, et ma annan sõna täna siis kõikidele ekspertidele, kes tutvustavad ühte valdkonda, mis siis Edviningut iseloomustab. Ja nad ise siis tutvustavad ennast ka, kui nad rääkima hakkavad, nii et kohe varsti kuulete. Meie vaatame tagasi natukene. Ja teilt me palume, et teie vaataksite natukene edasi. Ehk, et sai välja kuulutatud, et kõikide osalejate vahel loosime me välja pääsme tänavusele Edviningu aasta konverentsil oktoobri lõpus. Tegelikult me teid päris nii lihtsalt nii lihtsalt seda asja ei tee. Nimelt paluksime me kõikidel osalejatel minna sellele linkile, bit.ly linkile, Edviningu 15. Ma panen selle siia ka igaks juhuks, siis te saate siit kohe klikkida. Ja seal siis vabas vormis vastata sellisele küsimusele, mida teie Edviningule järgmisteks aastateks soovite. Või mida teie ootate Edviningult järgmistel aastatel, ehk et mis see tulevik võiks tuua. Seda me siis küsime täna teie käest. Ja kõigi vastanute vahel loosime me siis välja selle pääsme aastakonverentsile. Teil on vastamiseks aega terve veebiseminar, ehk et tund aega. Ja auhinna loosime välja siis päris lõpus. Teen seda mina siit oma kodust. Olete teie tunnistajaks, võtan siia, panen kõik loositavad ja siis loosin välja ühe. Nõndaks, praktilise poole pealt veel nii palju. Kindlasti on enamus teist olnud veebiseminaril, kes ei ole, siis lugu on väga lihtne. Teie saate samuti kaasa rääkida ja kaasa saate te rääkida selle chati nurga kaudu, mis siin all paremas nurgas on. Nii et kui teil mingi küsimus, kommentaar tekib, võib-olla mäletate teie teistmoodi kui mentorid ja eksperdid, siis kindlasti antke märku. Nõnda, aga ilma pikema venitamiseta annan ma siis sõna Elo Allemanile, kes Edviningut vedas ütlemata pikalt ja ütlemata hästi ja kes siis oli eelmine Edviningu projekti juht ja tema siis räägib meile natukene lähemalt Edvinijatest. Nii, tere! Ingridi nimelt on meil täna Elo. Ingridi arvutist on meil siis kaks esinejat, nii Ingrid kui Elo. Nii, aga Elo, ma rohkem jutusta ja ma annangi sinule siis võimalus. Tere õhtust ja Edviningule ja Laurale suur-suur tänu heade sõnade eest ja minul on nüüd küll antud selline hästi vastutuslikas ülesanne, et 10 minuti jooksul rääkida siis Edviningu inimestest. Ja kui nagu nüüd natukene järele mõelda, et siis Edviningus praeguseks hetkeks on peaaegu ligikaudu 750 000 inimest, nii et mul on juttu jätkub pikaks. Aga ma liiguks siit kohe edasi ja millest kindlasti tuleb rääkida on algus. Ja kuna meil on vähe aega ja Kristi oli nii lahke ja tore, et ta on nõus meiega minema tagasi siin aastasse 2005 ja rääkima selle loo, et kuidas Edvining alguse sai ja Kristi oli siis tiigrüppes see projektijuht, kelle töölauale Edvining potsatas. Tõenäoliselt tega ta täpselt ei tea, mis ta tees ootab, aga ma annaks sõna Kristile korraks.
Kristi . Ja Tulevad kas ma olen sisusesti . kuulda? Tervitus kõigile. See 2005 oli tõesti väga ammu, aga mõni üksik asi mulle siiski meenub. Neid pilte on tore vaadata ja noh, väga ilusad noored oleme ka siin nendel piltidel. Ja nii mõnigi inimene on vahetanud kooli seal, kui ma vaatan siin, et näiteks Kalmer Kivi, ma mäletan, oli Elva gümnaasiumi koolidirektor, siis praegu ta vist on hoopis Pärnu inimene ja nii edasi, et väga palju on muutunud. Aga ma mäletan, esimene konverents oli Brüsselis ja see oli meile kõigile esmakordne selline delegatsiooniga väljaminek. Ja ma mäletan seda, et kuna eestlased on nagu digirahvas kogu aeg jäänud tragilt silma ka teistele rahvastele, nii et Euroopa Liidu sellistes projektides, siis me oleme igal pool võetud kuidagi näiteks või appi kutsutud, kui on kiiresti vaja midagi teha. Ja mäletan, kuidas oli vaja näidata suurelt lavalt, et uus portaal on avatud, mida siis teie praegu kõik kasutate. Ja siis oli vaja näidata, et Euroopa Liidus on ju kõik keeled, et kõik asjad peavad olema nendes keeltes, mis et sa saaksid oma keeles kasutada materjale. Siis tegelikkuses oli portaal veel üsnagi inglisekeelne ja show jaoks siis näidati, et näitlikustati, et näiteks siin väike eesti keel, et vaadake juba siia. Ja meie siis santisime EKA-ga tagaruumis, tõlkisime kiiresti ära mingid põhilised menüüpunktid, mis nagu avalehelt paistavad. Et see oli siis hästi natukene enne seda avatseremooniat ja siis sain natukene näidata, et see oli selline väike tagatoa asi. Mäletan hästi uhket vastuvõttu ja restorani ja nii edasi, aga lihtsalt sellest taustast veel, et sellise mentorite võrgustiku kaasamine oli tegelikult Enel Mägi mõte, Tiigrüppe sihtasutuse juht oli tema siis. Ja tegelikult see mentorite mõte töötas hästi, et meie supertiim Laine Varje, Meeri, nüüd on juba sinna veel toredaid inimesi liitunud. Aga sealt alates hakkas ka Eesti Edwiningu edulugu, et põhimõte oligi, et tegevõpetajad peavad olema need, kes sellest teistele õpetajatele räägivad. Ja selle idee me tegelikult müüsime maha ka kõikidele teistele Euroopa riikidele, nii et jällegi eestlased olid tegusad ja praktilised, et ei ole vaja ametnikel või projektijuhtidel asju välja mõelda, vaid et las õpetajad räägivad ja siis neid usutakse ka. Ja tegelikult ka õpilaste kaasamine, et mingil konverentsil hiljem kutsuti lavale ka õpilased, et see oli jälle tegelikult Enel Mägi ja võib-olla oli juba siis äkki Ingrid ka mängus, aga et sellised mõtted, mida suuremad rahvad ei kujuta ette, aga mida meie väikeste paindlike eestlastena peame hästi loomulikuks, et kõik tunnevad kõiki, et loomulikult et kõige parem, kui lapsed räägivad sellest laval, kuidas neile meeldib e-tvinningu kaudu õppida. Nii et jah, need on need asjad, mida ma nagu mäletan, aga jah, et see, et ja nii see võrgustiku punumine algas, et see oli ikka võimas asi, mis pärast välja kasvas ja see on üks projekte, mis on olnud algusest peale ja praeguseni ainult positiivne. Nii et ma ei oskagi praegu rohkem öelda. Jõudu kõigile! Nii , mina vist nüüd olen eetris tagasi , et Kristi suur, , suur-suur tänu sulle selle meenutuse eest ja siis Kristil juhtus selline tore asi , et tema läks oma väikse tütrekesega koju ja ütles , et Elo , palun , siin on Edwinning , et see on nüüd sinu töö ja et hakkas siis sellega liikuma , et sellel hetkel , kui mina Edwinninguga alustasin , siis oli õpetajaid üsna vähe , veel noh, jõudnud liituda, aga meie tööks siis jäigi nagu selle Edwiningu
tutvustamine või Eesti õpetajatele maha müümine. Ja siin ma eriti sooja sõnaga meenutaks veel Enel Mägi, kes oli, nagu Kristi ütles, Tiigruppe sihtasutuse juhataja, aga kes nägi, et see projekt, et Eesti õpetajad viimine aktiivselt sellisesse rahvusvahelisse suhtlemisse, rahvusvahelisse kogukonda, et see on äärmiselt oluline nii õpetajate kui õpilaste jaoks, et tema siis nagu sihtasutuse juhatajana ka väga-väga toetas seda projekti, oli hingega kaasas, et see on nagu üks minu meenutus ka. Aga siis, kui nüüd natukene edasi liikuda, et siis tuleb rääkida Edviningu inimeste puhul, et kindlasti ka sellest kesksest kasutajatoest, kes siis tegutseb Brüsselis ja seal on mõned inimesed, kes on tõesti selles Edvininguga olnud kogu selle aja kaasas, et siin võibolla, et vinnijad tunnevad ära kaks Eesti õpetajat, Taimi ja Irina ja nende vahel seisab Angela Rann, kes siis on olnud Edviningu selline ideoloogiline ema. Ta on olnud pedagoogiline nõustaja, seal ääretult tore avatud inimene, olnud kooli direktori taustaga ja tõesti võib öelda, et Ann on sellesse Twinningusse pannud oma hinge ja südame ja kõige paremad teadmised, siis mis tal on pedagoogikast ja õpetamisest ja on üks inimene, kes siis kogu aeg on kaasas olnud. Ja siis Santi, kes on seal näha ja Santi, siis on ka teinud kogu selle pika tee läbi. Ta on Edviningu nagu juht, pea projekti juht, keskse kasutajatoe juures, aga siis Santi vastutada on olnud ka kõik portaali arendused, kõik see tehniline pool. Ja siis all on Rüüt, kes on Portugali taustaga ja tema kunagi alustas siis ka nagu kohaliku Portugali koordinaatorina, aga praegu siis tegelete Edviningu koolitustega ja seminaride ja sellise täiendõppe juhtimisega. Et need on tõesti ka inimesed, kes on jäänud Edviningu juurde ligi 15 aastaks ja tegelikult selline järjepidevus on üks asi, mis minu mõelest sellele projekt või programmile on väga palju juurde andnud. Aga siis peaks veel rääkima korraks ka sellest, et lisaks sellele kesksele kasutajatoel on olemas ka riiklike koordinaatorite võrgustik, et nendega te olete ehk kokkus puutunud seminaridel, konverentsidel. Ka seal on väga palju inimesi, kes on olnud algusest peale ja kes on siis ka väga sellised silmapaistvad ja karismaatilised kujud, et näiteks, kes on Edviningus pikemat aega olnud ja võibolla näiteks kokku puutunud Norra kontaktseminaridega, et teavad kõik Elisabeth või Lisbeti, kes siis vaatab, et kõik õpetajad õigel ajal kohal oleks ja nii edasi, aga võt see rahvusvaheline võrgustik on siis ka nagu selline juba omaette perekond, et kus on head suhted ja siis koostöös siis korraldatakse ka õpetajatele erinevaid üritusi. Aga kui me nüüd edasi lähme, siis nüüd vabandan kõiki ehk, kes näevad ennast seal pildi peal, aga võtsin selle pildi selleks, et rääkida natukene Edviningu õpetajast. Ja see pilt on tehtud pärast ühte projekti võistlust, ma arvan, et see oli 2018 aastal, mul on selline tunne. Ja seal on need õpetajad, kes siis said 10 parema hulka, aga kui ma prooviksin nagu kirjeldada keskmist Edviningu õpetajat, et siis ma kindlasti ütleks, et tegemist on äärmiselt uudishimuliku inimesega, ta on väga seiklusimuline ja Edviningu õpetaja on ka väga õppimisvõimeline, et väga palju on Edviningus võõrkeele õpetajaid, aga samas mina olen kohanud väga, väga toredaid Eesti õpetajaid, kes algul liituvad ja ütlevad, et jääd natukene kardan seda võõrkeelt ja nii edasi ja mõne aja pärast on saanud temast väga hea võõrkeele kasutaja, isegi nii, et läheb ja koolitab teisi Euroopa õpetajaid. Siis kindlasti Edviningu õpetajat iseloomustab see, et ta hoolib. Ja ta hoolib oma õpilastest, ta hoolib oma kolleegidest,
tal on tähtis õpilaste motivatsioon ja selle nimel, et õpilastele pakkuda uut kogemust või tõmmata nad paremini õppetöösse kaasa, on Edviningu õpetaja nõus ülemägede ronima. Edviningu õpetaja on kindlasti ka järjekindel ja väga ettevõtlik. Et kui Edviningut lihtsalt definitsiooniselt lehelt lugeda, et siis see on nagu väga külm ja isegi natukene nagu kalk, et see on Euroopa koolide virtuaalne kogukond. Tegelikult mina ütleks, et see Edvining on nagu kirju nagu elu ise. Et minu silmad on näinud seda, et sellistest tööalastest, esimestest kokkupuudetest on väga sageli välja kasvanud isiklikud sõprussuhted, siis noh, kas Eesti ja tema väljamaise kolleegi vahel, aga olen ka näinud seda, et on tekkinud sellised Eestisisesed õpetajate tiimid, et kes on käinud kas koos mõnel kontaktseminaril või kokkuputunud Edviningu suvekoolis, et kui meil ka Edviningu suvekoolid on, et see on nagu tõeline professionaalide kogunemine, et need on minu jaoks olnud hästi, hästi toredad ja innustavad üritused ja kui ma seal neid õpetajaid olen vaadanud, siis ma olen nagu mind on nad alati inspireerinud oma tööd paremini tegema, et ma tahaks ka nagu väga olla teie moodi ja teha oma tööd samasuguse innuga. Ja Edviningus no, see professionaalne koostöö on väga oluline, aga väga sageli, noh, Edviningu poole pealt on see võib-olla natukene kurb, aga üldiselt on ta hea, et need õpetajad siis, kes alustavad Twinningus ja leiavad sealt head partnerid, et nad mõnikord liiguvad Twinningust eemale ja hakkavad ka tegema noh, Erasmus plussi teiste meetmete kaudu koostööd, mis tegelikult on hea neile ja nende õpilastele. Ja mida Edvining veel pakub ja mida minu meelest Edviningu õpetajad väga hästi ära kasutavad, on just see õppimine, pidev enese täiendamine, aga samas ka ilmselt see käib õpetajaks olemise juurde, oleks see nõus õpetama oma kolleega. Võtame nüüd lähme edasi. Siis väga tänulik ja väga tore koostöö on olnud Edviningu mentoritega, et ühel hetkel siis oli meil selline väiksem ekspertide grupp, aga siis arvasime ja kutsusime Edviningu õpetajaid sellisesse mentorite võrgustikku, et nad saaksid ja palusime siis ka neil oma kolleegidele seda Edviningu mõttevissi ja võimalusi tutvustada ja tegelikult sellega siis saime väga-väga palju uusi õpetajaid ja mitte ainult lihtsalt portaali registreeruma, vaid siis ka aktiivselt seal projektitöös osalema. Nii, kuna aega ajab takka, siis liigume edasi ja kui rääkida just sellest, et Eesti kogemuse viimisest Euroopasse, et siis, noh, ma ütlesin, et Edviningu sees tekivad sellised toredad grupid, et siin on nüüd näha tegelikult üks Portugalis toimunud Eesti-Portugali koostöös läbi viidud rahvusvaheline koolitus, kus siis Eesti tiim läks Progetiigri programmi baasil siis robootikat ja progemist õpetama Euroopa õpetajatele ja ehk seda koolitust läbi viima ja see oli väga, väga, väga tore kogemus. Kõigile oli see pisut esmakordne, pisut sellist väljakutset pakkuv, aga see tiim hakkas väga hästi tööle ja väga paljudest neist tegelikult ongi saanud nagu väga head koolitajad, et ka Twinning noh, pakub nagu sellist võimalust. Siit nüüd lähme veel ühe pildi edasi, siis on veel sellest koolitusest üks pilt, siis kus Maria ja Jaanus õpetavad. Aga kuna aeg surub takka, siis minu poolt üks viimaseid pilte ja ilmselt kõik, kes siin webiseminaril on, tunnevad need inimesed ära. Ja nagu Kristi jutust juba võis aru saada, et Laine, Meeri ja Varje, et nemad on kaasas siis Edviningu esimesest päevast. Ja selle juurde käib ka hästi tore lugu. Ma loodan, et te lubate mul seda jagada, et kui oli see konverents, eks ju, kus siis neid
2005, kus õpetajad siis portaali registreerusid, et siis ühed esimesed, ma nüüd ei tea täpselt, kuidas see järjekord oli, kas enne oli Laine või oli Varje, aga ma tean täpselt, et kolmas registreeruja Eestist oli Meeri, kes siis oli Lainet ja Varjet enne aidanud. Ja siis, et nemad on noh, tõesti ametlikult nagu esimestest hetkedest peale Edviningu juures. Ja eks nad said selle eest oma väikse karistuse ka, sest kui Edvining sai 5-aastaseks, siis tänu sellele, et nad olid esimesed registreerijad, siis Varja ja Laine said siis torti lahti lõigata. Et selliseid lõbusaid lõbusid on Edvining täis, aga siis on seal veel kaks minu väga head ja kallist kolleegi. On Ingrid, kes siis liitus neljandana Edviningu mentor või ekspertgruppi ja siis ma mäletan seda hetke väga hästi, kui me siis Ingridiga koos rääkisime Mari ära ja Mari tuli siis ka ekspertiks ja millegi pärast nad on kõik jäänud. ja et kuigi, kui siis mõneks hetkeks mingite muude ülesannete tõttu käiakse korraks ära, siis Twinningus me saame nagu ikka ja alati kokku ja tänu sellele väga, väga heale ekspert tööle ja nende teadmistele on tegelikult Eesti Edvining olnud Euroopa kontekstis väga edukas, nagu Kristi ütles, et meilt on väga palju õpitud ja võetud üle seda, mida meie siin Eestis teeme. Ja ühesõnaga, et olen teile sellest südamest tänulik ja loodan, et te siis ka edaspidi jätkate. Ja nüüd ma lõpetaks võib-olla selle enda osa ja lihtsalt kasutaks võimalust ja ütleks, et mina olen südamest tänulik, et mul on olnud võimalus teiega koos töötada, et Edvining õpetajad on olnud ääretult meeldivad ja see on minu elus olnud väga, väga tore elus aeg. Nii, aitäh, Elo. Väga meeleolukas ja mõnus tagasivaade. Aga nüüd me jätkame kiirelt ja sõna läheb kohe Marile, kes hakkab rääkima teile portaalidest. Tere! Võiks siis kohe ära teha selle, ma kogu aeg nüüd kahtlen, kas te mind üldse kuulete. Keegi võiks anda märku. Kuulete, väga hea, sest nagu, oi kui tore on neid jahisid näha, sest nagu veebipõhise tööga ikka kõik on seda kogenud, alati kõik ei tööta. Et minul on ka praegu see sama Top Connect. Ma arvan, et kes seda katsetanud on, siis nad on kogenud ammu aega tagasi või ka viimastel aegadel siiski mingeid tõrkeid. Ja mul oli täpselt sama praegu, et tegelikult mul ta tõrkus, aga väga hea, kui te mind kuulete. Mina olen siis Mari ja täna pikka loengut ei tule või üldse loengut ei tule, vaid selline meenutuste vormis. Edvining, siis me teame, et Edvining Live on üks jukene sõnapaar ja Edvining Twin Space. Pikalt ei õpeta, aga mis me siis sellest mäletame, et Edviningu logo tegelikult suuresti muutunud ei olegi, et selline kollase ja sinise, ma ei tea, mis inimese või mis kujulise märgiga ta on, et ega ta väga palju muutunud ei ole. Ja kaksikute kosmos just, et Twin Space kui kaksikute kosmos, et kes asjast midagi ei tea, siis võib ka niimoodi tõlkida ja see ongi tegelikult tõlkimata jäänud. Et las siis olla Twin Space. Aga läheme siis edasi. Nüüd, need, kes on nüüd Edvininguga kokku puutunud, need loomulikult teavad, et Edviningul on nii öelda kolm taset. Edvining.net, see aadress ka pole muutunud 15 aasta jooksul jumal tänatud. See on portaal kõigile. Meie naabritele ja mitte õpetajatele ja kõik inimesed saavad tegelikult vaadata, et mida see endast kujutab. Ja ma arvan, edvining.net on väga tuntud aadress. Aga töölaud on siis sellisele õpetajast inimesele, kellel on seal konto ja kes ikkagi on
igal aastal ütleme korraga sees käinud, sest vastasel juhul kolme aasta jooksul see üldse nii-öelda muutub anonüümseks ja sinna enam ligi hästi ei saagi, siis peab juba uue tegema, aga sellel on tegelikult ju oma aadress. See algab sõnaga live ja siis tuleb edwinning.net. Ja täpselt samamoodi sügavuti minnes on, kes on projektiga juba kokku puutunud, siis otse aadressiga saab ka TwinSpace'i, kui teada siis selle TwinSpace'i numbrit. Ma arvan, et mõned laisad võiks ju tegelikult kasutada neid otse aadresse, aga mina küll ei tea kedagi, kes neid kasutaks. Et kas te lähete mõnikord? Keegi võib käe püsti tõusta, kas mõni tõsta, et kas mõni läheb otse aadressiga näiteks TwinSpace'i või laivi. Näed sa, oi varje on tubli. Et tegelikult see hoiab päris mitu klõpsu kokku, kui sa täpselt. Ja Leila läheb ka, näete, nii palju me tegelikult me ei tunne üksteist, eks ole. Me ei teagi, kuidas inimesed kuskil sees käivad. Aga siis kolm taset ja need on muidugi nüüd välimuselt ja uuenduste poolest läbi aastate muutunud. Ja nagu näete, siis näiteks töölaual ja TwinSpace'is on tegelikult võimalik üldsegi panna erinevad pildid, sellepärast, et igal projektil on oma töö TwinSpace, kus võib täitsa oma uued pildid ja enda tutvustuse panna, aga lähme siit edasi. Kes seda pilti mäletab? See on siis aastast 2006, ma 2005 ei leidnud, aga see väljanägemine oli tegelikult tolla ajal portaalil sama, aga loomulikult see, kus ring on ümber tõmmatud, et see inimeste või koolide arv loomulikult ei olnud nii suur, et aastal 2006 oli siis registreerunud juba 20 000 kooli ja päris vahva oli minu arvates, et alati oli siis see viimati registreerunud kool ka näha, et see on nüüd sellest hetkest tehtud, kus siis Kohtla põhikool nagu registreeris ennast, et praegu seda kohta nagu ei ole, et see oli minu arust päris armas. Nii, mõni näeb seda pilti esimest korda, sellepärast, et see ongi esimene selline versioon. Ja nägi ta siis välja selline, et loomulikult oli tookord vähem võimalusi, aga 2006 siis oli juba 20 000 kooli. Ja need uudised olid ka väga nagu esile toodud, et päris hästi on siit uudisest lugeda, et esimene kvaliteedimärk anti välja, Euroopa kvaliteedimärk. Et jah, seda uudist praegu siit enam lugeda ei saa, see on pildina mul võetud, aga selline ta siis välja nägi. Nõnda, paneme siis edasi. Tänane pilt. All pool on loomulikult rohkem informatsiooni ja see nüüd ei ole just tänasel päeval võetud pilt, aga praegu on siis koole üle 200 000. Et see arv, kui ta mingitel algusaastatel plahvatuslikult kasvas, siis tegelikult see kasv toimub ka praegu, et liitub aina uusi ja uusi koole ja ka Eestis on koole, mis ei ole veel liitunud. Ja igal aastal liitub ka uusi Eesti koole ja täpselt samamoodi siis teisi Euroopa koole. Aga kui ma nüüd korraks lähen eelmise slaidi peale tagasi ja küsin, kuidas te tookord sai olla ainult üks partner muide, et algusaastatel oli edwinning tähendaski siis twinni, eks ju, kaksikud, kaks nagu, et esimesed projektid näiteks minul ka olid siis ainult ühe partneriga, mingist teisest riigist. Kuidas teie, kes te tolla ajal ka juba, siin on mitu inimest, kes on sellest ajast juba projekte teinud, mis kanalite kaudu suhtlesite? Kui te mõtlete algusaastad, et võite siia chatti kirjutada meili teel, näiteks mina suhtlesin ka esimeste partneritega puhtalt meili teel. Ja vaatame, mida veel kirjutatakse.
Just, et kui mina näiteks ei kasutanud veel Skype'i, sellele, tähendab, nendel ei olnud. Ütleme, kui meie võib-olla juba teadsime, siis eks eestlased on olnud alati sellised edumeelsemad ja õpetanud ka Euroopa partnereid välja. Et minu partnerid ei teadnud Skype'ist veel midagi, aga Skype tuli mul hiljem, et algul oli meili teel. Ja seal oli küll, seal oli täiesti chati koht. Aga noh, ega seal 10 inimest vajab olnudki, sest ainult kaks partnerit oli võimalik ju. Aga nüüd, kui me mõtleme tänapäeva, praegused partnerid, millega, no õpilased ka ja, millega siis tänapäeval suhtlete? Nii Aimi kirjutab veel ja, seda ajalugu võite kõik siit lugeda, millega kõik projekti blogi sai tehtud, aga millega tänapäeval suhtlete? Ma ei taha telefonis üldse interneti sisse pannagi, sellepärast, et muidu terve mu tööaega ainult see WhatsApp ainult üplekski. Et minul näiteks praegused projekti partnerid kõik soovivad WhatsAppiga nagu ühendust saada. Ja et nüüd on neid vahendeid ja võimalusi ja juurde tekkinud ja nad on loomulikult ka oluliselt siis kiiremad. Niimoodi, aga ma lähen edasi, sest meil on veel palju rääkida. Kas keegi mäletab sellist pilti? See on nüüd juba sellest ajast, kui võis partnereid olla rohkem. Ma ei tea, kui suuri arve te oskaks kirjutada, kui partnerite rohketes projektides teie üldse osalenud olete. Aga no see on siin ka juba paras selline tegemine. Et projekt, milles on väga palju partnereid, et minul on, ma arvan, et ma olen üle 100 partneriga projektis osalenud. See kaart oli ainult üks täppide hunnik tookord, aga seda kaarti ma tahan tegelikult näidata sellepärast, et kui toimus eedvinningus jälle portaalis või õigemini tegelikult laivis, eedvinning laivis ja Twinspace siis uuendus, sest neid uuendusi on tehtud nüüd mitu korda, siis muutus seal keskkonnas kuidagi programmeerimise või kes teab mille tõttu, muutusid ära siis koolid sellised geograafilised koordinaadid. Ja Eesti päris mitmed ja ka tegelikult teiste riikide päris mitmed koolid sattusid koordinaatide tõttu ei tea missugustesse maailma otsadesse, et siis neid pidime käsitsi ümber muutma, et see kaart mõnikord näitas päris nalja pilti, kuidas mõned koolid asusid kuskil väga kaugetel India ookeani saartel või kuskil USAs. Et see oli siis uuendustega tekkis selline sasipundar. Ja mis siis eedvinningus, ma ei teagi, kas see on hea või halb. Kui teie juba sinna projekti sisse läinud olete ja oma nõusoleku kinnitanud, siis projekti seest teie enam ju välja ei saa. Et kui võtta eedvinning live lahti ja vaadata teie kas siis olemasolevaid või juba sulgunud projekte, siis kus teie aga liitunud olete oma nõusoleku andnud, et sellest projektist välja ei saa vaatamata sellele, kas te seal midagi tegite või tegite väga hästi või osutus see projekt selliseks, millest enam osaleda ei tahtnud, et projektist välja ei saa ja ei saa tänapäevani. Nii, mul on teile kaks slaidi veel. Praeguste Twinspace'ide ehk siis kõikide projektide, kes teevad siis oma projekte Twinspace'is, aadressi ots, esimene ots on teada ja neid on tegelikult üle 100 000 juba, ma ei hakanud rohkem kontrollima, et miljonit ei olnud, aga neid on väga palju, üks puha, millise arvu või ka siis eespoolt numbri sinna taha te panete, siis mingi projekti juurde te suure tõenäosusega jõuate. Mõne taga ei ole ka, et ma ei tea, mis tehniline küsimus seal on, aga isenesest te satute kas siis ainult selliste tühjade Twinspace'ide peale, kus on ainult pealkiri ja väike tutvustus, või siis päris sisukate. Et kui on huvi kellelegi lihtsalt niisama arvepidi seal liikuda,
siis praeguste kahe viimase TwinSpace'i versiooni aadressis algab sellise algusega, lõpeb mingi arvuga, et võite isegi vaadata, mis see esimene tookord oli. Aga enne seda, kuhu pandi üles oma projekte, et kaugeltki ei ole TwinSpace alati olnud selline meie kõige suurem sõber, vaid tal on olnud uuendusi, et see alumine pilt näiteks, kus oli selline kaustamajandus, et kas keegi on seal teinud projekti, et võib julgelt kätt tõsta, et kuna see oli väga tülikas, siis väga paljud projektid tegelikult tegelesid oma asjadega üldse väljaspool e-twinningu portaali. Kes kuhu on pannud endale üles, et keegi kirjutas seal, Aimi kirjutas, jah, et mis koht sul oli seal, et minu esimene oli, ma kirjutasin veel välja endale, Magasin Factoris, no neid lehti muidugi pole enam ammu olemas, Wikispaces oli mul ja WordPressis, see peaks praegugi olema äkki alles ju. Ja et nüüdseks, mina olen ise suur TwinSpace'i fänn, et nüüdseks mina ise isiklikult ei ole osalenud enam üheski e-twinningu ega muide ka Erasmus projektis, mis ei oleks üles pandud e-twinningu TwinSpace'i keskkonda. Aga mina rohkem ei räägi, sellepärast, et igaüks saab seda ise edasi uurida ja esitluse ju te saate ka tõenäoliselt. Palju õnne meile kõigile! Nii, aitäh, Mari! Saime väikse ülevaatega portaalist. Nii, aga meie kiiresti kappame edasi, sest et veel paar teemat on katta ja annan sõna Lainele ja Varjele, kes siis natukene räägivad professionaalsest arengust e-twinningusse. See on üks põhilisi teemasid seal. Nii, Laine, palun. Tervist, kas te kuulete mind? Ma ei tea, sest mul on siin vahepeal mikrofoniga natuke jama. Ja siin Varjele üks jutt, et juhul kui ma peaksin ära kaduma, siis Varje kullakene ole hea võtta mu jutt üle. Tervist kõigile ka minu poolt ja palju õnne kõigile, siukse toreda tähtpäeva puhul. Räägiksin või annaksin siis väikse ülevaate koos Varjega Varjevasest. Täiendab, kui vaja on meie sellest teedvinni õppimise võimaluste ajaloost ja tänasest päevast. Kõigepealt, kui me räägime nüüd nendest koolid, kadusin ära või? Ja ma olen siin, kas ma kadusin ära? Jätka Varje, palju siis. No nii, nagu siin sai öeldud, et täna ei taha kadunud. Kadusin. Kas mina olen kuulda? Kas ma olen kuulda? Aha, väga hea. No, ma räägin edasi, et tegelikult oli ju jutt nii, et me täna pikka loengut ei hakka tegema, aga mis ma tahan nagu öelda, et läbi e-twinningu on Eesti õpetajad väga palju arenenud ja tänu nendele erinevatele koolitustele, nii sisekoolitustele, nii erinevatele seminaridele, nii Eestisiseselt kui siis õpitoad mujal välismaal, konverentsid, pluss veel siis koolitused veebikeskkondades, suvekoolid, talvekoolid, kevadkoolid ja nii edasi, et need ei jõua üles lugeda ja siis veel erinevad võrgustikud, mida siis meile Twinning pakub. Ja läbi selle on siis õpetajad saanud nii uusi metoodikaid, on saanud jagada nii oma head kogemust, on saanud õppida siis teiste kogemustest. Et mina pean ütlema küll, et mina nende aastate jooksul olen tänu selle e-twinningule ka väga-väga palju ise oma enese arengus edasi arenenud
ja pean ütlema, et ka inglise keele oskus on paranenud tänu e-tunningule kindlasti. Ja need koolitused on saanud siis tõesti teoks suurepärasele koostööle ja meeskonnatööle, et mitte ainult ei ole siis väga oluline siin koolitaja roll, vaid kindlasti on väga oluline see, kes koolitusel osalevad, sest tänased koolitused on just kõige paremad need, kui koolitusel osalejad jagavad ka oma suurepärast kogemust, mis teevad alati siis need koolitused väga informatiivseks ja väga õpetlikuks, et meie oleme siin püüdnud rohkem seda e-tunningu sellist sisulist poolt, vormilist poolt, aga kõik see looming ja loovus tuleb ikkagi siis õpetajate poolt ja oleme püüdnud siis juhtida neid koolitusi nii, et läbi selle siis on saanud oleme saanud jagada siis kõigi seda head kogemust. Aga võib-olla sa, Laine, nüüd jätkad ise edasi, äkki sa tulid nüüd uuesti liinile. Ma ei hakka siin ette lugema neid koolituspäevi, et neid on siin 15 aasta jooksul olnud tõesti väga palju. Ja mida ma tahaksin nagu öelda ja ma ise ka aegajalt ikkagi lähen siin sõpruskoolide blogisse, mida me alustasime siis kui praktiliselt päris alguses, et 2005 ja kui esimene see pinningu kokkusaamine oli Brüsselis, siis 2006. aastal minu mäletamist mööda me lõime selle sõpruskoolide blogi ja püüdsime väga palju panna seda informatsiooni sinna välja ja vahepeal oli see ikka päris selline nagu väikene kohustus, et kes kuskil rahvusvahelises õpitoas käis, et pidi jagama oma kogemust seal. Ja see on nagu selline metoodiline materjal, et aegajalt ma vaatan jälle sinna sisse ja meenutan siis neid toredaid seikluseid, neid toredaid, seal on nagu seiklusjutud ka maalt ja merelt, et kui õpetajad siis Euroopas koolitumas käisid, et mitte ainult ei olnud see koolitus üks, mis oli õppimise koht, vaid kogu see reisimine ja kogu see seiklus, mida seal kogeti, et seda on väga põnev lugeda ja jälle leiab seal selliseid vahvaid vanu tööriistu, mida siis õpetati ja mida siis toodi nagu kulutulileks siis üle Eesti koolide, et kui saad jälle mõni selline tore vahva tööriist, mida õppetöös kasutada, siis mitte ainult vinningus ei kasutatud, vaid siis oli näha, kuidas siis jälle üle Eesti koolides võeti mõni selline tore vahend kasutusele. Ehk siis läbi nende koolituste väga palju õpetajad arendasid oma digioskuseid ja väga palju ikkagi sai ka õpilased just neid vahendid ja võimalused, et kuidas teha veebipõhist koostööd, et see on olnud üks selline tänuväärne areng ka siis Eesti koolides. Aga mina siis hetkel lõpetan, et ma väga pikalt siin loengut ei pea. Ja nüüd läheb... Nõnda. Kas ja. Me proovime veel lainega või me pikem liigume edasi? Ma arvan, et liigume siis vaikselt edasi. Põhjalikult on siin räägitud. Ja räägime hoopis projektidest, sest projektid on A ja O e-tunningus ja ma annaksin sõna Merile. Tere, kas ma olen kuuldel? Ma loodan, et olen midagi kajab mulle vastu, et võib-olla ikka mind kuuldakse. Olen Meri ja soovin siis teha väikese rännaku projekti võistlustele. Ja kui ma seda osa ette valmistasin, siis tegelikult tuli hästi palju mälestusi meelde, hästi palju muljed ja ka palju, päris palju asju, mida ma nagu ei mäletanudki. Aga projektivõistlused tegelikult nii nagu nad meil täna on, need said alguse aastast 2008. Mis toimus enne seda? Kas keegi mäletab?
võib kirjutada, kui mäletab, aga mina võin teile rääkida. Esimesed kaks aastat tunnustati kõiki õpetajaid, kes lõid projekti. Ei olnud kui sellist tunnustamist üritust, aga kui te natukene veebis ringi vaatate, siis ei, Mari veel ei olnud ideede konkursse, oli enne seda. Nii kui õpetaja lõi projekti, veebinning projekti, nii see veebi see uudis üles pandi. Hästi põnev, eks ju? Siis aastas 2007 algas siis projekti ideede konkurs. Ja natukene oli seda ka juba aastal 2006. Ja mis tähendas seda, et no, seda projekti polnudki vaja tegelikult võib-olla läbi viia, vaid oli vaja välja tuua hea idee. Ja juba selle eest sai tunnustust. Aga nii nagu mina vaatasin, mulle tundus, et kõik need projekti ideed läksid tegelikult ka käiku. Aga siis aastast 2008 algas siis see konkurs, mida me tänapäevalgi teame, et kui projekt kandideerib kvaliteedimärgile, siis ta kandideerib ka Eesti projekti konkursil. Ning iga aasta me siis tunnustame 10 erinevat projekti. Küll ka aastal 2008 mulle tundus, et neid ei olnud päris 10, vaid neid oli kas 8 või, aga siis oli ka vähem projekte. Vaadates nüüd nendele projektidele otsa, et mis me siis alguses olid ja mis need praegu on, siis alguses olid meil väga-väga loomingulised projektid. Igasugused muinasjutu projektid, videote, kunsti, laulu. Siis kui me vaatame nüüd tänapäevaseid projekte, siis nüüd tänapäevased projektid on hästi sellised õppeaineid lõimivad ja kasutatakse hästi palju neid õppeaine, mida võib-olla arvatakse, et no, kuidas ma sellega projekti teen, no reaalainete skeemia, matemaatika, robootika ja nii edasi. Et see on siis nagu see sisuline muutus. Muidugi neid loomingulise projekte on ka hästi palju. Aga vaadake nüüd, mis siin järgmisel slaidil tuleb. Ma kõiki projekte ei suutnud kokku lugeda, aga siin on nüüd projekti kohad, kust on võidetud läbi aastate 2008 kuni 2019 projekti auhindu. Näete oma kooli siin. Ja pange siis nüüd tähele. Tartu on kõige suurem projekti tegija. Ja no Tallinn, ma ei tooks üldse Tallinnat siin väljagi, Tallinn on nii palju suurem, et siin ikka neid natukene koguneb, aga võt ka Pärnu on väga tubli võitja, Kohtlajärve on näete siin hästi esindatud Põlva, Kuressaare, nii et see pilt on tehtud nüüd niimoodi, et nii mitu korda kui sellest kohast on olnud projekti võitja, nii mitu korda on ta siia sõnapilve sisse pandud ja selle pärast ka nüüd see kirja suurus. Näete, on ära tundmist, eks ju? Näete, Võru on see ka hästi suur ja no, rääkimata väikesest Kose Uuemõisast ja Väätsast ja eks ju, et tore vaadata. See on siis meie need võitjad. Ja kui me nüüd siit leiame, et noh, midagi veel ei ole, no, siis võiks ju siia tekitada juurde. Aga järgmine pilt on veel toredam. Nüüd ma hakkan juba ette igaks juhuks vabandama, et kui nüüd kogemata juhtus, et mõni võiduprojekti autor jäi välja, siis palun vabandus, ma üritasin küll kõik üles leida. Ja vaadake, teie olete meie au ja uhkus. Teie olete projekti võitjate seas olnud. Mida suurem nimi, seda rohkem kordi. On ju, et leiate oma nimed ülesse. Näete ju küll, me ju teame küll projekti konkursite
austamisüritusel, et kes need õpetajad on, kes on hästi tublid ja kes on hakkama saanud ja mõned siis korduvalt. Taimi ütleb, et ta ei leia ennast. Taimi, sina oled raudselt siin, usu mind. Otsi parem hoolega, sest mina mäletan, et sinu nimi läks siia sisse. Ja kui nüüd ei läinud, siis see on küll suur patt, et ma pean siis võibolla selle ümber tegema, sest Taimi oli kohe mitmekordne projekti võitja. Terje Kaileia. Oi, oi, oi. No vaat, vaadake, nende piltidega on võibolla tõesti see vahend lihtsalt sõi mõned sõnad välja, kas nad ei mahtunud, aga ma nimetasin küll kohe. Terje kindlasti on, no nüüd te hakkate nüüd tõesti nalja tegema, Teret ka ei ole. No, no see saab asi parandatud. Ma teen selle uue pildi, kuigi ma tean, et ma need nimed kõik sisse trükkisin. Aga ilus on muidugi vaadata, eks ju? Nii, aga lisaks sellele, et meil on siin sellised toredad projekti võitjad, kordan veel kord üle, et need, kes ennast ei leinud siit, Ere, Aimi ja Terje, te olete ka ju mitmekordselt projekti võistluse võitjad või 10 parema seas olnud, et siin on nüüd 10 paremat. Aha, näed, seal tuleb kohe nii huvitavaid kommentaare. Ja lisaks sellele ma veel heidaksin veel ühe pilgu ühele slaidile. Nii. Siin on nüüd need projektid, mida Euroopa on tunnustanud. Et esimene projekt, mis siis sai tunnustuse, oli aastal 2006, kus Laine Alo ja Krister Vahtra said võidu. Ja see nüüd tore, et see on Eesti poolt on oli algatatud see projekt. Aga nüüd hakkame vaatama neid pilte veel. Kui te vaatate seda alumist parempoolset pilti, kas keegi tunneb ära, mis võiduprojekt see on? Kus keegi tunne. Tiiu, kas sina oled siin? Muidugi Tiiu, hand at hand, mis oli siis teine koht aastal 2008. Nii, kas keegi tunneb ennast ära seal üleval paremal poolsel pildil? Mis projekt see võis olla? Keegi ei võta seda enda omaks. Võin öelda, et see oli eri auhind. See oli siis digitaalse meedia loominguline kasutamine. Ja Ingrid ei tee üldse piiksugi, aga see oli siis, Ingrid oli selles projektis sees. School Vision. Ingrid, kas sa näed ennast seal? Ma arvan, et sa oled seal kuskil taga peidus. Oot, nii. Ja siis nüüd see vasakult alumine. Kahjuks ei ole mul selle kohta projekti pilti, aga on see delegatsiooni pilt, kes käis siis sellel aastal 2013 aasta konverentsil. Nii, Terje peab mulle saata sellise projekti pildi, siis, sest see on Terje projekt, on ju nii Terje. Melana kultuuride vahelise mõjutuse auhind. Oli nii. No vaatake. No suurepärane lihtsalt. Meil on siit nüüd veel üks asi puudu. No see on see järgmine meie võit, eks ju Eesti võit, mis nüüd tuleb kindlasti ühel päeval, ühel aastal jälle Eestile toredat au ja kuulsust tooma. Aga aitäh, mina vist sellega lõpetaks.
Nii, aitäh Meeri sulle ja palju õnne siis veel tagantjärgi ka kõikidele võitjatele, kelle nimiga siin ära toodi. Ja meie seminar hakkab vaikselt lõpupoole nihkuma, aga veel on üks oluline teema ja see on innovatsioon ja selleks ma annan sõna Ingridile, palun. Jaa, et ma saan nüüd mõnes mõttes kõik asjad kokku võtta, et siin on nii palju räägitud ja ma arvan, et mälestusi on teil juba igasuguseid, aga paar asja, mis siis märksõna, mis minu jaoks on siis twinningu jaoks olnud hästi oluline. Et üks asi siis on tegelikult see, et twinning on alati olnud uue tehnoloogiaga nagu esirinnas. Et ma ei tea, kas te tunnete ära selle pildi selle esimise, et mis neil õpetajatel siin käes on. Parasegu vaadake, kas te olete sellega kokku puutunud, võite kirjutada. Siis siin järgmine pilt, isikuandmed ja kaitse ja me hakkasime sellest juba palju varem rääkima, kui GDPR tuli. Robotid, nii kui nad ilmusid, tulid nad meile. Mis teemal oli viimane e-twinningu suvekool? Tehnoloogiakompassi teemal. Nii et tegelikult oleme me kogu aeg kõik selle uue tehnoloogia alati kasutusse võtnud ja ära katsetanud, sellepärast, et see on innovatsiooni puhul kõige olulisem. Nii, aga te ei ole ikkagi ära tundnud, mis siin esimese pildil on. Ma ei saa järgmise slaidi peale minna. Keegi võiks ikkagi ära trükkida, mida tehakse esimese pildi peal, mis asi see seal selline on. Et minu meelest on see twinningu osas hästi oluline, et see innovatsiooni soov ja kogu aeg teha asju uut moodi ja paremat moodi. Nii, Meeri, GPS, Tiiu, GPS, võite kommi võtta. Väga tubli vastus õige. Ja teine asi on see, et tegelikult see meie koolituste viis, kuidas me oleme koolitanud. Me oleme alati teinud kvaliteetkoolitusi. Ma arvan, et meie koolitustel on tore käia, sellepärast, et seal on väga palju rühmatööd, seal saab aktiivselt suhelda. Meie koolitajad on kohal koolituse algusest koolituse lõpuni. Me teeme koostööd veebiseminarid, ühel või teisel viisil on leidnud alguse ju twinningust ja Eesti õpetaja on veebiseminaridega läbi twinningu kokku puutunud. Juba oli juttu õpilaste kaasamisest, et me oleme kaasanud neid ka koolitustesse ja muidugi e-kursused. Et nii Eesti kui Euroopa mastaabis, see on tegelikult innovatsioon, mis tegelikult on jõudnud ka e-twinningust välja. Ja siis tegelikult innovatsioon on ka see võrgustik, see inimeste võrgustik. Siin on nüüd üks väike vana kaart meie mentoritest ja ekspertidest kunagi, et terve Eesti oli kaetud. Ja tuletan meelde, et selle lõppaastal on meil käimas multiprojektid, mis on samamoodi hoopis teistmoodi tegemine. Nii et mulle meeldib see, et twinningus julgetakse alati teha väga huvitavaid ja uutmoodi asju ja põlistada mõnikord ka mingisuguseid ämbreid läbi ja vaadata, mis siis saab. Nii et see teedki innovatsiooni minu jaoks tohutult unikaalselt ja tohutult toredaks. Nii, võtsin kiirelt kokku. Aitäh sulle, Ingrid. Nii, ja olemegi siis oma spurdiga lõpuni jõudnud. 15 aastat kiirelt ja kompaktselt kokku võtnud, et kindlasti on veel palju teemasid, millest rääkida ja kindlasti me sellel aastal nendele ka tähelepanu pöörame, et tegelikult on ju alles veebruar või see jaanuar, nii et me tegelikult jõuame veel pikalt erinevatel teemadel peatuda. Nii, aga nüüd, kallid sõbrad, on kätte jõudnud kõige mõnemam moment. Vabandust. Nii, näitan ennast ka. Olen siin tagasi. Nõndaks olen siin agaralt pannud teie loosi lipikuid siia sisse. Nii, ja loosime siis välja pidulikul. Nii, keegi kirjutab veel. Nii, absoluutselt võtsin spetsiaalselt teedviningu värvi lilla. Nii, põmm. Vaatame ja sellel aastal tuleb Olga Lutska meiega aastakonverentsile. Nii, palju õnne, Olga! Hurra! Ja võtame ise Olga ka ühendust kõikidele teistele. Samuti palju õnne Edwinning 15 puhul ja jätkame samas vaimus. Aitäh teile!